Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Salam, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, dan salam kebajikan. Tak terasa kita sudah memasuki sesi keempat. Pada sesi kali ini kita akan mendalami lebih dalam lagi terkait dengan hukum dan hak asasi manusia. Bagaimana kaitan antara keduanya? Bagaimana hukum akan melindungi HAM? Dan apa definisi dari HAM itu sendiri? Apa yang sudah saudara pelajari pada sesi sebelumnya dapat membantu saudara untuk memahami sesi kali ini. Tanpa berlama-lama, selamat belajar dan semangat belajar.